Lo que me hubiera gustado saber de niño, el espacio no es completamente silencioso. Resulta que el universo podría tener su propia banda sonora. Vamos a sintonizarlo. Esto es lo más loco. En el espacio no hay aire, así que el sonido no puede viajar como lo hace en la Tierra. Pero los telescopios pueden captar ondas de energía y vibraciones increíbles de objetos enormes allá afuera. Uno de los descubrimientos más geniales, el cúmulo de galaxias de Perseo. En su centro, hay un agujero negro gigante que produce ondas de presión en el gas circundante. Cuando los científicos convirtieron esas ondas en sonido, encontraron algo realmente espeluznante, una de las notas más graves jamás detectadas, 57 octavas por debajo de lo que los humanos pueden escuchar. Imagínense, si pudiéramos escuchar el espacio, el universo estaría retumbando con sonidos que solo podemos soñar. Entonces, ¿qué piensan ustedes? ¿El sonido del espacio sería hermoso o aterrador? Suscríbanse para más misterios cósmicos.